Achève toujours ce qu'il a commencé. Et l'homme devrait s'en inspirer. Nous pleurons ainsi de toutes nos larmes. Nous pleurons ainsi regardant la communauté internationale. Nous porter, oui, nous porter là un véritable coup de poignard au dos. Nous, Congolais, pleurons encore. Pour avoir été tant trahi par tous ceux qui entre-temps avaient là gagné toute notre confiance. Oui, méfiance, méfiance, telle est notre rupture à la corruption. Oui, méfiance, méfiance, telle est notre rupture à l'injustice mais tant décriée. Méfiance à la dite communauté internationale qui ne sait jamais gêner là une seule seconde de nous jeter dans la gueule du loup au profit de l'âme et de ses propres intérêts. Oh mon Dieu, nous Congolais ne croyons plus à la communauté internationale pour avoir été là mais court-circuités plus d'une fois par des tours de passe-passe aussi diaboliques que sordides que sont ces despotes qu'ils nous imposent par la force du plus fort, donc par la force des armes. Et nous les désarmons par notre subtilité, par notre intelligence et surtout à travers notre grande sagesse. Ce monstre de connaissances qui nous habite pour nous avoir toujours su nous éclairer sur notre chemin de croix. La main sur le cœur et la mort dans l'âme. Que nous parvenons là à peine à retenir nos larmes. Comment pourrions-nous ainsi le retenir en voyant faire l'Union africaine, la SADC, les USA et les Nations unies qui depuis n'ont cessé là de nous trahir et de nous dribbler selon leur bon vouloir. Ces institutions ont toutes, mais lamentablement échoué pour avoir manqué là juste à leur devoir. Elles sont devenues là, mais avec le temps, des couteaux à double tranchant, dès lors qu'il s'agit de la République démocratique du Congo, et comme j'aime à le dire, ex-Zaïre. Le régime joue si bien le jeu que le peuple ne voit que du feu, mais par son impuissance face à cette machine à lui faire broyer du noir. La mort dans l'âme, mon intelligence s'égare, aussi bien que mon cœur en souffre, au point de perdre là tout mon souffle. Oh mon Dieu. Oui, nous pleurons de colère, au point d'avoir égaré là notre intelligence, au fin fond de l'univers. Je suis mal dans ma peau, comme tout bon Congolais opprimé par cette vague de violence et d'injustice qui ne meut plus personne. Mon cœur gronde aussi fort qu'un volcan qui a du mal à se contenir. Au point que
Je me sens confus. Oui, je me sens confus par cette lave qui en découle et me fait plutôt penser au sang du mien qu'ils ont là transformé en un fleuve de tragédie humaine. Que Dieu me pardonne si par mon franc-parler j'en blesse plus d'un. Que Dieu me pardonne si par ce franc-parler je dérange plus d'un. Mais je n'ai pas d'autre choix que de le faire. Et depuis, je ne trouve plus de paix intérieure, en espérant un jour que justice nous sera rendue. Et Dieu sait de quoi il en retourne. Oui, Dieu sait le pourquoi des choses, et je lui fais suffisamment confiance pour ne pas avoir à douter de lui une seule seconde, comme je l'ai toujours fait. Le Dieu dont je parle est le Dieu auquel je crois. On n'est pas dire le Dieu en qui je crois n'est pas forcément celui de tout le monde, mais un Dieu bien vivant, bien plus vivant dans mon cœur. À bon entendeur, salut. Thank you.